Мына жерде түсініксіз полицей тұр. Борттық нөмірі. Мемлекеттік нөмірі, тіркеу нөмірі 013917. Мына жақта бір көше бар. Разворот, поворот болмайды деген. Hani bana toktattı hazır bir maşinanı. Anaktan buruldum deyip kazı tiz et. Mareke siz tüs para versin siz de mi? Söz kurup dur hangime dükün baka. Пока әңгіме дүкен. Әне, машинасына отырғызды. Демек, бұл жерде 100% сывайлас болайын деп жатырған сияқты. Қазір хаттамасын талап етеміз. 809 суп-13. Тағы бір көлік құралын тоқтатып жатыр. Мына аудиді тоқтатып жатыр. Менің түсінген бойымша. Вулканизацияның алдында тұрады. Менің көрермендерім бәрі айтқан осыларды. Тұрады өстіп деп. Осы жерде жасырын түрде тұрады деп айтқан көрермендерім. Құжатын алды Аудидің. Полицейский машинеде отырған за рулемде кісіге беріп жатыр или планшетін алып жатыр. Демек қолында планшет жоқ. Қызық, ә? Әрекең ана жерде түсіп тұр видео. Қасында тұр. Братан, шығасың? Мяған бір машинаң қалды. Екі көп кедер кетіп қалды. Қызық видео. Әрекең түсіріп тұр сол жерде. Так, екі Audi, екі көлік, біреуі Nexia, біреуі Audi, көріп тұрсыздар. Audi-дің номері күннен жылтырап көрінбей жатыр, 605 па сондай. Қазір міне амандасты Audi. Амандасты, қолын алысты. Қазір қол қайда баратыны полицияның қалтасына салды ақшаны. Қалтасына салды. Амандасқан үшін. Тя, кез келді. Не қылады алдап, мына видеода көрініп тұр ғой, анық хаттама толтырып отырған өтірік хаттама. Қара экранға. А что, машинада отырып хаттама толтыруға рұқсат берді ма?
Assalamu alaykum. Qalaysizlar, xizmatkarlar? Amansizlarmi? Ko'lik quralında oturup xatlama to'ldiruvga ruxsat berdi mi? Ruxsat durustab berdim. Ha? Ruxsat durustab ayta olmay jazar. Yo'q, aytsin, aytmasin, mana kishi tushuga bo'lmay mi, alde tushuga jaramsiz ba? Nega jaramsiz? Xizmat atqaruv borasida tushetim chiqar. Tushmoq qotdim. Hurmatli aga leytenant, tushsangiz ko'lik quralına. Na yerde post jasavga kim ruxsat berdi? Post jasavga. Ne istep tursizlar? Xatlamasini to'ldirib beryapmiz. Қош, видео жетондарыңыз қосып тұр ма? Өтеді. Жаңа Audi-ді неге амандастыңыз? Audi-мен. Әшейін түстіңіз. Таныстырдым, жібердім. Сау болсын. Әшейін ба? Бәрін. Мына жерде көріп тұрсыздар, Audi танысым деп кетті, мына таныстырдым, жібердім деп қояды, хаттама толтырғанын айтпайды. Яғни өтіп алдым мен. Жоқ кетті. Кетті, қол қалтаға салынды. Жақсы. Бұл мәселе. Мен оны бірден қызмет куәлігіңізді көрсетіп болады ма? Бұл алған алмағаныңызды. Қойсаң ке. Жақсы, Аллаға шүкір. Да, бейдесіз. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Отбасыларыңыз аман ба? Так. Орынбай Бақтияр болды, рахмет, Алла разы болсын. Жоқ, бізге ана мерзімі қажет жоқ, қазір жақсы қарап отыр ғой мерзімге. Просто аты жөніңізді білсем болды, Бақтияр. Мен сізбен бір рет сөйлескен сияқтымын, иә? Телефон арқылы ма, Бақтияр? Телефонда. Мен түріңізді көрмеппін да, бірақ Бақтияр деп сөйлескен. Есімде түсіп тұр. Или Бақтияр көп болса керек. Сіздің қызметтік куәлігіңіз? А, мен танай алмай отырмын. Машалла, лейтенант. Жоқ, ішіндегісі қажет жоқ, просто аты жөніңіз. Умырзаев Алмас болды, Алмас мырза. Сіздің нарушениеңіз видео фиксациямен дәлелденді ма? Ана жерден поворот жасадыңыз, енді поворотқа тыйым салады дейді бұл кісілер. Бірақ жол жүрісі қағидасында ол тыйым салу үшін тыйым салынатын арнайы белгі керек. Түсіндіңіз ба? Ол жерден мен қазір айналып келем, Бақтияр. Маған да хаттама толтырасыздар ма? Мен сол ана жерден, ана автобус өтіп баратыр ғой. Сол жерден қазір айналып келем. Разворот алып келем, маған хаттама толтырасыздар ма? Мен қазір, менің көлігім тұр міне, иә? Мен барам да бұрылам, мына жерден разворот алып келем ана арғы бетінен. Ана ана машиналар өтіп отыр ғой мына қарай. Сол жерден мен разворот алып келем. Маған хаттама толтырасыз ба? Қарасаңшы, өзі. Автокөлік керек, кедергі жасап отыр. Қандай кедергі? Мысалы, тіке өтуіне кедергі жасап отыр. Жоқ. Мына заң бар. Көлденең жүріп келе жатырған көлік құралдарына кедергі туғызу деген бар. Мен кедергі туғызбай бұрылып келем. Бола ма? Хаттама толтырасыздар ма? Бұрылып көрейін ба? Толтырасыздар ма? Жоқ, егер толтыратын болсаңыздар, бекер уақыт жібермейін. Бекер уақыт жібермейін дейін, толтыратын болсаңыз. Егер заңға қайшы талаптар болса, бұзылса, онда отырамыз. Ана жерде тағы бір полиция жүрген екен. Ана жерде тіке 4-1-1 ма? 4-1-1 ме еді? Белгінің аты. Тіке деген? Ол бойынша әкімшілік хаттамаға тартайын деп тұрған жоқ. Кір деп айтты ма сізге? Көлігіңіз кір деді ма или бұрылған үшін деді ма? Айтыңыз. Бұрылғанға толтырады, ол да видео сұрады. Бұрылғанға ғой? Иә, бұрылғанға толтырады. Тыңдаңыз, тыңдаңыз. Бұрылғанына сізде видео фиксация бар ма? Дәлелдемеген екен. Алмас мырза, тоқтаңыз. Бұрылғанына видео фиксация бар ма? Не себептен тоқтаттыңыз? 52-ші бапқа сәйкес. Жол жүрісі қағидасы бойынша. Жоқ, қараңыз. Алмас, басында основаға қайтайық. Сіздер заңға сәйкес. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Бұл жерде кішкене айта кететін нәрсе бар. Негізі көлік құралын дәлелсіз, дәлелдей алмадық, видео түсірмедік деп тоқтату болмайды. Бұлар не қылады? Тоқтатады. Конечно, дәлелдей алмайды, видео жоқ. Бірақ сен ана жерден дұрыс емес бұрылдың, хаттаманың штрафы мынандай сума, сен мынандай сума тастап кете бер дейді. Мүмкін. Бірақ олған біз қосымша сол екеуінің бейне жетон видео камераларын түсіртіп, Ералы Жұмаханбетовке хабар беріп, және Алмас Амзиевке хабар беріп, сол видео жетондарын көтеріп, сол кездегі мәмілені көретін боламыз. Негізі тоқтату істері заңсыз. Бұл кісілердің үстінен арыз жазсақ, қазір жұмыстан кету керек. Қызмет атқару керексіз, дұрыс па? Мен емес. Потому что сіз заң қорғаушы қызметкерсіз. Мен емес. Жаныма шейін. Қараңыз, Алеке, мен сізге жақсы нәрсе айтып отырмын. Жол жүрісі туралы заңның 52-ші бабы бар, иә? Тоқтату основалары жазылған, тәртіптер жазылған. Сол жерде егер нақты правонарушение дәлелденетін болса, тоқтанасыз.
Nakti dalilden biten bosa almaz. Brat, toktatu jok bu onday. Jok, siz birinci toktatu üçün. Makul, makul, kettik. Mınau kirme? Kalay dalildeyiz, kereken. Jok, bar mı bizde kurulgu dalildeyken, kereken? Kançalıktı, procent yazılgan ba, kançalıktı kir? Автоколке кыр деген процент деген нәрсе жазылган. Кайзанда көрсөтүлгөн, онда ол нәрсени. А, эми сиз мында калай жазылган? Просто кирди сиз калай аныктайсыз? Кирди калай аныктайсыз? Көрүп турбу? Мүмкүн менин машинамда да шаң бар, кир чыгат. Шаң. Ареке эмес, Асхат менен. Кешибиз. Кешибиз, э? Шаң кир деген бар экен. Бар мы? Кешир. Жок, караң, караңыз. Мына көлүк курал шаң. Азыр ауылдан кирди. Азыр ауылдан кирди. Мен hiç kandayı şan görüp durgan yoktum. İlk gün aldım, benimki de osunday bolup jürdü. Osunday sosteyene de jürdü. Bu şanının, kirdin, laydın, özünün belgü merkası kerek be? Özünüzü de sosuz. Бурылган үчүн токтотту дейт жүргүзүүчү. Аңызга катамы толтуруп алып, кин сурактарыңызды коё бересиз. Э, сиз. Мен сиздин касыңызга жакындап турган жокмун, Алмас мырза. Жок, сиз методом патрулирования токтотуп жатасыз. Жүрүп келе жатып токтоттук, жүрүп келе жатып. Сиз жүрүп келе жатып токтоттуңуз да? Токтотуп автокөлүктөр бурулуп кеткен деп койду. Видео бар го? А, сиз мына машинаны шетке алып койдуңуз, э? Шетке алып кедер жасамай койду. Биздин кызматкерлер осындай алдаокчу. Мына жерде түсініксіз полицей тұр. Бортық номері. Мемлекеттік номері, тіркеу номері 013917. Мына жақта бір көше бар. Разворот, поворот болмайды деген. Әне, мына тоқтатты қазір бір машинаны. Кеттік әрге. Он оны қазір машинасына отырғызады ол. Тыңдап тұрмын. Бәке. Шақырдыңыз, тыңдап тұрмын. Қана полицейлерге барым деп тұр. Азаке. Жоқ. Кім? Алмас. Я телефоннан сөйлестік, мен ештеңе деп отырған жоқпын. Сіздердің тұрғандарыңызды 12 минуттан бері түсіріп отырмын. Просто ана кісі алдатты мен қазір. Алмас па? Ат фамилиясы кім еді? Фамилиясы кім еді? Ұмытып қалдым. Бірақ Алмас. Алмас, қоя берші. Просто 12 минуттан бері түсіріп отырмын да мен. 2-3 машина жіберді, түсірді, ішіне мінгізіп отыр. Бәрін қарап отырмын. Қазір аналарға бір барып келейінші, бәке, өтініш. Аллаға шүкір. Ау. Жоқ, дұрыс қой, дұрыс. Дұрыс, бәке. Бәрін ойын мойындап тұрмын. Сіз жайлы ештеңе жоқ. Пока түсір ғой ол. Пока түсір ғой. Ертең. Иә, шығам. Мына кісілерге респект. Мәке сіздерге. Алла разы болсын. Ау? Түсіндірдім бе? Вроде түсіндірген сияқты болдым. Аналардың тұрғандары незаконно. Бахтияр деген кісілердің тұрғандары незаконно, көрдіңіздер. Бірнеше минуттан бері біз түсіріп тұрдық. Артынан келіп, иә, арекең түсіріп тұрды. Екеуміздің видеомызды қосып бір шығаратын боламыз, иншалла. Бізді Магомед қайта-қайта звондап, видеоны үзіп отырған себебінен бару керек болып жатыр. Өшіреміз видеоны. Питак дейсің. Мынау міне аргон сварщиктер вулканизация питак қылып алған деп ренжіп тұр бізге, красавчик деп айтты. Мына жерде тұрады екен постоянно. Бұлақ бұл да заезд, мына жерде тұрған. Иә 30 метр просто, мына қарасаң жол жиегінде тұруға болмайды, мынаның ішінде тұр. Просто мына заезд, иә, заездің алдын жапты деп біз не қылсақ болады да.